sufi atau tasawuf na bak masa Rasulullah atau bak masa pajan lahirnya istilah itu? Mohon jawabannya. Tauhid, tasawuf, fiqah, hana bak masa Rasulullah, bagi bunoe lôn peugah. Akhlak bak masa Rasulullah, kalau akhlak Rasulullah, kita ju. Ikhlas bak masa Rasulullah, kalau ikhlas Rasulullah, ya, kita ju. Teuma ka geupeugah. Meunyoe tauhid, tauhid bak masa Rasulullah, ha, nyoe ka dalam ayat lam hadis nyoe, an tusyriku billah. Islam, fikah bak masa Rasulullah, nyang keu tanyoe, takheun tanyoe, an tasyhadu billah nyang fikah, an tu'minu billah tauhid. Tasawuf bak masa Rasulullah, nyan keu lagèe lôn baca tanyoe peue, ta'budallah ka'annaka tarah. Nyan tasawuf, nyan ka makrifah nyan. Mana kheun hana Islam makan sufi-sufi Rasulullah, tapi ata masa Rasulullah nyan. Gata seumah Allah seolah-olah gata kalon akan Allah, nyan makam mari nyang geujelaskan lé lam tasawuf jinoe. Deungon zikir-zikir nyang ka khusus, deungon riadah-riadah nyang ka khusus, bila droeneuh baca keunoe, troh bak makam nyoe. Troh keunan geupeugah. Jadi peureulèe peugah, di masa Rasulullah geupeugah na makam muraqabah, na makam makrifah ataupun mukasyafah. Tapi cara peutroh keunan, nyan ureueng uroe jih kalon ju buet Rasulullah kiban. Watèe geumeuzikir Rasulullah kiban. Watèe geuingat keu Allah lé Rasulullah pakiban. Geukalon. Jadi hana peraturan-peraturan nyang geubuet. Maka geutanyoe hana tatu'oh lé atra nyan, nyoe kon takalon peraturan-peraturan pakiban, peraturan nyang geubuet lé Rasulullah. Nyang tarekat geupeugah troh bak Rasulullah keudéh. Mana troh tarekat bak Rasulullah, cara latih supaya troh gobnyan bak makam muraqabah, troh bak gobnyan bak makam mukasyafah, ha? Nyoe ngon cara pakiban. Na ngon cara macam-macam, na cara meuseudeukah. Na ngon cara miseue jih geuseumayang sabe-sabe. Na ngon cara geupuasa sabe-sabe. Na ngon cara geumeuzikir sabe-sabe. Nyan cara-cara nyan geukheun tarekat. Meunyoe neubaca tarekat, ka meuriwayat tarekat. Tarekat secara umum nyang geupeugah lé Imam Ghazali lam Tauhid. Watèe geupeurunoe ureueng sufi. Nyan tarekat sufi cit. Terus sidroe murid, tapi ka tuwoe lôn nan, ureueng sufiah. Geujak bak gurèe geukheun, "Lôn ngon ureueng jéh awai lôn tamong lam bab suluk nyoe." Yaitu lam bab meulatih diri untuk troh bak makam makrifat. Teutapi ureueng nyan le that hal-hal gobnyan, ahwal-ahwal gobnyan nyang meulebihi lôn. Gobnyan na ka kasyaf keunoe, na ka kasyaf keudéh. Nyan makrifah, ileumèe makrifah. Nyan kiban makrifah, hom nyan ladôm tanyoe. Peue deuh kiban deuh, peue lagèe deuh teupé bak tanyoe lagèe deuh lam video nyan kon. Nyan bèk neubayangkan nyan, sabab nyan hana tu'oh. Makam makrifah nyan hana tatu'oh. Geukheun lé gurèe, gata mantong tapakèk dua boh teumon bu. Masih pakai dua makanan, nah, tiga warna makanan. Satu makanan pokok, dua pembantu. Beliau hanya satu, makan garam saja. Roti pakai garam, tidak pakai lagi, pun apa tu, susu. Anda masih pakai garam, masih pakai susu. Beliau makannya pakai garam, tidak pakai susu. Kalau saya meninggalkan satu lagi, bagaimana? Dapat seperti itu? Lebih daripada itu akan. Itu riadah melatih. Jadi cara melatih dengan meninggalkan makanan, tidak terikat lagi. Sebab manusia ada terikat dengan makanan. Nyang ureueng galak ngon peuen terikat até ngon peuen. Ada terikat dengan pakaian. Ureueng galak pakaian terikat até ngon pakaian. Jadi habéh meuikat-ikat até, seluruh yang terikat hati dibuang, cuma tinggal masih terikat hati dengan makanan kepada dua, tiga jenis makanan. Dan satu lagi, dua jenis, maka yang dua jenis makanan terikat hatinya masih banyak nampak kasyaf-kasyaf bagi mereka daripada yang terikat hati tiga, maka waktu dia belajar sama gurunya, bagaimana? Kenapa orang itu begitu, saya masih begini? Buang satu lagi, makan dua macam saja. Kamu akan melebihi dia, dapat kasyaf lagi. Jadi, hal sufi itu bukan kita pelajari bagaimana cara sufi itu berpikir, tidak. Itu bukan dengan berpikir, bukan dengan ilmu. Hal sufi kita dapati dengan melatih. Melatih termasuk pada makan. Ha, tidak mesti pada la ilaha illallah. Tinggal makanan jih sufi. Sahal Tustari 25 uroe sigoe pajoh bu. Sahal Tustari makannya 25 hari sekali. Dia banyak sekali kasyaf. daripada orang yang makannya 15 hari. Orang 15 hari banyak lagi kasyaf daripada orang yang makannya cuma seminggu. Kalau geutanyoe nyang makan peuet goe, pai duek kasyaf man. Hana meututoe. Oh, nyang kasyaf. Nggak mungkin lagi dapat kasyaf. Jadi itulah sufi. Sufi istilah sekarang. Ya. Orang sufi telah ada di masa Rasulullah. Ahli sufah itu sufi.